«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Женщина. Ҡатын-ҡыҙ. Женщина пострадала. Ҡатын-ҡыҙ йәрәхәтләнгән. Женщина пострадала. Ҡатын-ҡыҙ йәрәхәтләнгән. В Башкортостане при столкновении мотоцикла с коровой пострадала женщина. Башҡортостанда мотоцикл һыйырға бәрелгәндә ҡатын-ҡыҙ йәрәхәтләнгән. В Башкортостане при столкновении мотоцикла с коровой пострадала женщина. Башҡортостанда мотоцикл һыйырға бәрелгәндә ҡатын-ҡыҙ йәрәхәтләнгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».